I've been told that you are going to read from this book this afternoon. Мне сказали, что сегодня после обеда мы собираемся почитать коллективно эту песнь, этой книги любви. So I'm only going to take some passages from Canto 3, Satьяван and Savitri. И поэтому я процитирую лишь несколько фрагментов из песни третьей этой книги «Сатьяван и Савитри». Thus, Satьяван spoke first to Savitri. O thou who comes to me out of time's silences, yet thy voice has wakened my heart to unknown bliss. Immortal or mortal only in thy frame, for more than earth speaks to me from thy soul, and more than earth surrounds me in thy gaze. How art thou named among the sons of men? Whence hast thou dawned, filling my spirit's days, brighter than summer, brighter than my flowers, into the lonely borders of my life? O sunlight, molded like a golden maid. И первым Сатьяван так молвил Савитри: «О, ты пришла из немоты времен, но глаз твой сердце пробудил во мне и напоил неведомым блаженством. Бессмертная и смертная лишь плоти, ведь над земным душа твоя глаголит, и над земным твой обнимает взор. Как нареклась ты средь сынов людей, откуда воссияла ты зарею, собою полня жизнь моей души. Светлее лето, ярче всех соцветий, в пределах дней моих уединенных, о Дева Солнце, свита златом света». Then he speaks of all the beauty he has seen and the visions he has had. И затем он говорит обо всей той красоте, которую он видел, и о видениях, которые у него были. I have heard strange voices across the ether's waves. I have heard strange voices cross the ether's waves. The centaur's wizard song has thrilled my ear. I glimpsed the apsaras bathing in the pools and saw the wood nymphs peering through the leaves. The winds have shown to me their trampling lords. I have beheld the princes of the sun burning in 1,000-pillared homes of light. So now my mind could dream, and my heart fear that from some wonder couch beyond our air, risen in a wide morning of the gods, thou drovest thy horses from the thunderous worlds. Although to heaven thy beauty seems allied
Much rather would my thoughts rejoice to know that mortal sweetness smiles between thy lips, and thy heart can beat beneath a human gaze, and thy aureate bosom quiver with a look, and its tumult answer to an earth-born voice. If our time-vexed affections thou canst feel, earth's ease of simple things can satisfy. If thy glance can dwell on mortal soil, and this celestial summary of delight, thy golden body dally with fatigue, oppressing with its grace our terrain, while the frail and sweet passing taste of earthly food delays thee, and the torrents, leaping wine, descend. Let thy journey cease. Come down to us. Я внял эфирным, чудным голосам и ритмом песни колдовской кентавра. Мой взор застиг купающихся адцев и нимф лесных, глазевших из листвы, и громоногих властелинов ветра. И в тысячеколонных залах света узрел я лучезарных принцев солнца. И вот мой ум готов вообразить, хоть сердце и страшится мысли этой, что, пробудясь с зарей богов раздольной, покинув чудо-ложе в горних сферах, ты мчишься на конях своих куда-то из тех миров, где правит громовержец. Хоть красотою ты, как дева неба, столь больше был бы рад я в мыслях знать, что между веж твоих улыбка смерти, что взгляд людской тебе тревожит сердце, и грудь твою золотистую волнует, и глаз земной рождает трепет в ней. Коль ты симпатий наших не чужда волнений и безыскусности простых земных явлений, коль может взор твой на земле прибыть согласный, и средоточие горнего блаженства твое золотое тело поиграть в усталость, тревожа нашу местность грацией, пока земного яства скоротечный вкус тебя задержит. Сладок, мимолетен, и ручейка игристое вино. Спустись, прерви свой путь, к нам не зайди. He continues speaking to Savitri. И он продолжает говорить Савитри. While she paused, as if hearing still his voice, unwilling to break the charm, then slowly spoke. Musing, she answered,
I am Savitri. What name, no, who art thou? What name, musical on earth, expresses thee to men? What trunk of kings, watered by fortunate streams, has flowered at last upon one happy branch? И вот Савитри воспринимает речь Сатьявана. И та, помедлив, словно не желая нарушить чары сладостного глаза, задумчиво ответил: я Савитри, Мадранская царевна. Кто же ты? Каким певучим именем заветным здесь, на земле, восславлен ты людьми? Какого царственного древа ветвь, вспоенная в потоках благодатных, здесь, наконец, счастливо расцвела? Now we're going to skip some pages, but first the moonbeams silver ecstasy at night. That's page more. Сейчас мы пропустим страницу или полторы. Just take in this line. The moonbeams silver ecstasy at night kissed my dim lids to sleep. Луна в ночи серебряную сладой мне целовала вежды перед сном. I want you to think now of Mother. Теперь я хочу, чтобы вы подумали о матери. After a long monologue in which Satьяван speaks of all the things he has seen, the butterflies, the mountains, the birds, После долгого монолога, в котором Сатьяван говорит обо всем, что он видел, о бабочках, о горах, о птицах, and at the end he says to her, "But thou hast come, and all will surely change. I shall feel the world, Mother, in thy golden limbs, and hear her wisdom in thy sacred voice. The child of the void shall be reborn in God. My matter shall evade the inconscious trance. My body, like my spirit, shall be free. It shall escape from death and ignorance." Сатьяван говорит: но ты пришла, и станет все иначе. В твоих золотых чертах, в лучистом стане я Матерь мира ощутить смогу.
и мудрости ее вкушу нетленной в Твоем священном голосе и слове. И чадо пустоты переродится в Бога. Очнется плоть моя от транса несознания. И тело, как и дух, свободным станет, отринув прочь неведение и смерть. And Savitri, musing still, replied to him, "Speak more to me. Speak more, O Satyavan. Speak of thyself and all thou art within. I would know thee as if we had ever lived together in the chamber of our souls. Speak till the light shall come into my heart, and my moved mortal mind shall understand what all the deathless being in me feels. It knows that thou art he my spirit has sought. Amidst earth's thronging visages and forms, across the golden spaces of my life." И Савитри еще в раздумье отозвалась: продолжи, о, продолжи, Сатьяван, откройся мне, все о себе поведай. Тебя узнаю, словно б жили мы вовеки вместе в наших душ светлиц. Продолжи, пусть войдет мне в сердце свет, пусть бренный ум разбужен осознает все то, что ощутил мой вечный дух. Он ощутил, ты тот, кого искал он среди несметных образов земных, сквозь золотые дали дней моих. And Satyavan, like a replying harp to the insistent calling of a flute, answered her questioning and let stream to her his heart in many colored waves of speech. O golden princess, perfect Savitri, more I would tell thee than failing words can speak. Of all that thou hast meant to me, unknown, all that the lightning flash of love reveals. In one great hour of the unveiling gods, even a brief nearness has reshaped my life. For now I know that all I lived and was moved towards this moment of my heart's rebirth. I look back on the meaning of myself, a soul made ready
on earth's soil for thee. И Сатьяван послушливою арфой, что откликается в призывной флейте, позволил сердцу своему излиться в чудесных, многоцветных волнах слов, ее прошение, отозвавшись сладко. О Савитри, царевна золотая, гораздо больше мог бы я поведать, чем позволяют скудные слова о том, о совершенство воплоти, чем для меня был образ твой безвестный, о том, что озарит любви зорница в безмерный час явления богов. Лишь ненадолго, сблизившись с тобою, уже преобразилась жизнь моя. Теперь я знаю все, чем был, чем жил я. Влеклось всегда лишь к этому мгновению, к перерождению сердца моего. Я осознал свое предназначение. Я дух, что для тебя взращен землей. He continues speaking to Savitri. Он продолжает говорить Савитри. And he says, Он говорит, before her coming, I lived in the ray, but faced not to the sun. I looked upon the world and missed the self. And when I found the self, I missed the world. My other selves I lost, and the body of God. The link of the finite with the infinite. The bridge between the appearance and the truth. The mystic aim for which the world was made. The human sense of immortality. But now, the gold link comes to me with thy feet, and his gold sun has shone on me from thy face. Сатьяван говорит о том, что было с ним до того, как он встретился с Савитри. В луче я жил, но все ж не видел солнца. На мир взирал я и не ведал самость. Найдя же самость, я утратил мир. Свои иные я и тело Бога. Звено меж бесконечным и конечным, меж истиной и видимостью мост, мистическую цель миротворения и человеческий бессмертие смысл. Но вот звено золотое мне явилось,
твоем обличии, воссияло мне в твоем челе его золотое солнце. All with thy coming fills air, soil, and stream. Wear bridal raiment to be fit for thee. And sunlight grows a shadow of thy hue. Because of change within me by thy look. Come nearer to me from thy car of light. On this green sward, disdaining not our soil, for here are secret spaces made for thee, whose caves of emerald long to screen thy form. Wilt thou not make this mortal bliss thy sphere? Descend, O happiness, with thy moon gold feet, enrich earth's floors, upon whose sleep we lie. Oh, my bright beauty's princess, Savitri, by my delight and thy own joy compelled, enter my life, thy chamber and thy shrine, in the great quietness where spirits meet. Led by my hushed desire into my woods, let the dim rustling arches over thee lean. One with the breath of things eternal live, thy heart beats near to mine, till there shall leap, enchanted from the fragrance of the flowers, a moment which all murmurs shall recall, and every bird remember in its cry. Все полнится тобой, земля и воздух тебя встречают в свадебных нарядах, и пол только тень твоей красы. Все изменил твой взор во мне и всюду. Сойди ко мне из колесницы света на покрывало этих трав зеленых. Не погнушайся нашей землей. Здесь ждут тебя укромные приюты и гроты изумрудные, что жаждут укрыть в тени твою золотую прелесть. Приди же в это смертное блаженство. О счастье, с тобою златолунной укрась полы земли, чей сон несет нас. О Савитри моя, красы царевна, на счастье мне, самой себе на радость ты в жизнь мою войди.
свой дом, свой храм. Моей смиренной страсти отзывались: приди под сень моих тенистых арок. В тиши лесной, где дух находит дух, с дыханием вечным побудь в единстве. Со мной сердце к сердцу. Пусть взметнется, ликуя, из цветочных ароматов миг, что заполнит каждый шепот леса, что отзовется каждой птичке трель. Allured to her lashes by his passionate words, her fathomless soul looked at him from her eyes, passing her lips in liquid sounds it spoke. This word alone she uttered, and said all. O Satьяван, I have heard thee, and I know that thou, and only thou, art he. От этих пылких слов в очах прекрасных душа ее бездонная явилась, и на устах, облегшись плавным звуком, заговорила с ним. И этим словом единственным она сказала все. О Сатьяван, я поняла, я знаю, ты и только ты есть Он. Then Savitri picks some flowers from the meadow. Затем Савитри собирает цветы на лугу с этой лужайки and makes a bouquet. и делает букет. Her rapid fingers taught a flower song, the stanzas movements of a marriage hymn, profound in perfume and immersed in hue. They mixed their yearnings' colored signs and made the bloom of their purity and passion one. A sacrament of joy in treasuring palms, she brought flower symbol of her offered life. Then, with raised hands that trembled a little now, at the very closeness that her soul desired, this bond of sweetness, this bright union's sign, she laid on the bosom coveted by her love, as if inclined before some gracious God.
who has out of the mist his of greatness shone, to fill with beauty his adorer's hours, she bowed and touched his feet with worshipping hands. She made her life his world for him to tread, and made her body the room of his delight, her beating heart a remembrancer of bliss. He bent to her and took into his own their married yearning, joined like folded hopes, as if a whole rich world, suddenly possessed, welded to all he had been, became himself, and in inexhaustible joy made his alone. He gathered all Savitri into his clasp. Around her, his embrace became the sign of a locked closeness through slow, intimate years. A first sweet summary of delight to come, one brevity intense of all long life. In a wide moment of two souls that meet, she felt her being flow into him as in waves a river pours into a mighty sea. As when a soul is merging into God, to live in him forever and know his joy. Her consciousness was a wave of him alone, and all her separate self was lost in his. As a starry heaven encircles happy earth, he shut her into himself in a world of bliss. A boundless isolation made them one. He was aware of her enveloping him and let her penetrate his very soul, as is a world by the world spirit filled. As the mortal wakes into eternity, as the finite opens to the infinite. Савитри собирает цветы с этой лужайки. Из них гирлянду, искренне и просто, искусные персты сложили песни. Венчальным гимном стров благоуханных, окрасом глубоким и ароматом они слились в порыве нежном, став одним соцветием чистоты и страсти. Цветущий символ в бережных ладонях она воздела радостным причастием, как будто жизнь свою преподнося, и возложила с трепетом, рожденным заветной близостью, душе ее желанной, тот единенье знак и сладких уз на грудь, укрытую ее любовь. Как преклонясь пред милосердным Богом, что
что сквозь величье дымку воссиял, чтоб преданный своей украсить время. Она благоговейными руками, склонясь, коснулась милых стоп его. И жизнь ее, его предстала миром, и плоть ее, его услад светлица, и сердце в ней сокровищницы счастья. Он к ней пригнулся и вобрал в себя их брачный пыл, надежд единых пламя. И словно целый мир, открыв внезапно, со всем, чем был он, слившись, став собою, припав к неисчерпаемому счастью, всю Савитри к себе привлек он разом. И стали те объятия знамением единства их сердец неразлучимых и долгих сладких лет единой жизни, и первой вестью счастья, что грядет. В безбрежный миг соединения душ она в него вливалась, как волнами течет река в великий океан, как с божеством сливается душа, чтоб в нем прибыть вовек, в его блаженстве. Так и она теперь его лишь знала. Все собственное я утратив в нем. Как звездный кров объемлет сладко землю, так он облек ее своим блаженством. И целый мир обнял собой и ей. Они слились в бескрайнем однобытии. Он осознал себя объятым ею и душу самую открыл пред нею. Так полнит этот мир всемирный дух, так смертный пробуждается к бессмертию, так входит в мир конечный, бесконечность. On the high glowing cupola of the day, fate tried a knot with morning's halo threads, while by the ministry of an auspicious hour, heart bound before the sun, their marriage fire. The wedding of the eternal Lord and spouse took place again on earth in human forms. In a new act of the drama of the world, the united two began a greater age. И в куполе высокоясном дня, веленьем часа светлого знамения, судьба связала в бант сиянье утра.
когда, соединив свои сердца пред пылким солнцем, их огнем венчальным, Господь извечный, его супруга вновь обручили здесь, в людских обличьях. В том новом акте драмы мировой бессмертные соединились двое. И начался великий новый век.